Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesu Kristo. Adi na kita han Domingo, han pagbunyagi, han aton Ginoo. Ako'y Sister Mary Jan Sakay, han Franciscan Handmaids of the Lord, para han yana nga gospel power hawaray-waray. Dinugang an paglaom han mga tawo, nga nakahuna-huna hira, hiunong kan Juan, nga bangin hiya na an Mesiyas. Sanglit nagsiring hi Juan haira nga tanan. Nagbubunyag ako haiyo hintubig, kundi maabutin labaw pa haakon. Diri nga niya ako takusin paghubad han higot han iya sandalyas. Pagbubunyagan kamo niya han Espiritu Santo, nganhin kalayo. Katapos nakabunyagi han nga tanan nga mga tawo, ginbunyagan liwat he Jesus. Samtang nagaampo hiya, nabuksan ang langit, ngan kinunsad nga daha iya ang Espiritu Santo, halawas nun nga dagway. Sugad hinsarapati, ngan hinbatian intingog tikang halangit. Ikawan akon hinigug mga anak, nalilipay godakuha imo. Anasoy ni Lucas mahitungod han bautismo ni Jesus kakaiba. Diri niya ay ginhuhulagway hi Juan nga nagbautismo kan Jesus. Tungod kay antisi ni nga hitabo, hi Juan gin-aristo ngan ginpriso ni Herodes. Andiri klaro nga pagkasunod-sunod han mga panhitabo nga iginsaysay ni Lucas. Nagpapahayag han nagkakaurusa nga paggios san Dios, sugad nga Trinidad Amay, Anak, ngan baraan nga Espiritu. An bautismo naging pagdihog han anak para han misyon. An baraan nga Espiritu linusad ha iya, sugad hinsarapati, nga nagpapamatuod nga hiya an Mesiyas, nga ginpamandoan han Espiritu. Ang tingog hanamay, diri la nagpapamatuod han anak, kundi naghulagway han kinaiya ngan paagi han iya misyon. Pinaagi han pag-uyon han kanta, han nagaantos nga suruguon ni Yahweh ha Isaías. Tikang yana, an cross makikita ha palibot. An anak magigin an nagaantos nga suruguon ni Yahweh. Nga Ginoo nabihasyahan nga pagbasa. Sugad nga an usa nga iya igpapahamutang hatuna. An hustisya o pagkamatadong ha Biblia, nangangahulugan hinhusto nga relasyon. Sugad nga an nagaantos nga suruguon an hinigugma nga anak. He Jesus magtatambal han nga tanan nga relasyon. Salit magigin matadong hira. Ituan katuyuan han iya misyon ha pagtalwas. Sugad han igin pahayag ha iya didahini nga bautismo. Ginoo nga Jesus, himua nga mahibaro kami nga tungod kay ginbautismuhan kami ha imo. Ginaaghat kami nga makigbulig ha imo, nagluluwas nga misyon, sugad nga mga parasamwak ito nga ebanghelyo. Amen.